Para todo hay una primera vez y hoy mi misión fue instalar este mini split. Ya después de instalar los que vengan ya se me van a hacer más fáciles, ya me voy a volver un experto. Yo pienso que la práctica es lo que hace pues a uno que se vuelva un experto en las cosas que hace uno a diario. Esta es la primera parte, después tuvo la segunda parte porque se quedó a la mitad. Como no le sé mucho, pues me tardó un montón, pero va a quedar al 100. Ya después que se ponga el estaco voy a poner el desconector y todo lo que lleva para dejarlo al 100.